Bithung Rengthama constituency kaparlo reserve arlo kedo longle phelang kave arat atum aphan longle apatta pe kar-om lapen phule phokok keron pon. Pini Bithung Rengthama MAC constituency kaparlo kedamtang penang an aningkan pen reserve arlo kedo kethak bom apharo pharo arat atum aphan pini KAAC revenue asaikam ahin pen longle apatta pipon tanglo. Bangso apatta keron ahut pe kar-om lapen chotun chodang aphule phokok setame keron padopon. Keron kebak amei along MP Horen Sing Bey pen APHLC asong aphan kapinrem lapen kasorsa padoponsi MLA Dorsing Ronghang ahin pen APHLC aphan reng-ang aparty pu karbok padoponsi latum ke andum kechonangji atum lok pusi karbok padopon. Halapu alohi sarpo aman pen kachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kejai ateng ke MLA election aphrang phrang forest arlo kedo atum aphan an patta keron pangcheng ponsi pini Kolonga along an ke pak 5771 an longle apatta ron pon tanglo pusi pachini pon. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.